Pini ke ne hem asor nephan nangthum-et lo jo, pare non ne rongsopi pen rong chedam thupo pu jal hedi. Laso dak ko-an lo vacation isi ke hedi, dak Diphu along si dolo, nete atum hem hedi. Pare ke atumi hem asor abang lo, pare ke jo. Pini ke rong chedampo. Tangte non ne konat lo ho. Rong kelang lepo. Ho, pare ke rong chedampo. Nang hedi. Kube chopon mar lo. Chopon chopon leng ma. Pare non ke kedam lo. Tangte non abang ke nelitum dambom lo jo, pulo puji, Dillai hedi lele lang, pare ke netum banghini pen mati di amatsi lam chingki ponbom lo, hem asor pen chetong te tame chiklo jon le kailo mati di amatsi lam chingki ponbom lo jo. Tangte pu video le lang ponbom mo, nelitum tame pu dambompo. Hello guys, anpar non ne hem nangle-et lo, hem nangle-et pen lang chinglu-et, anpar ke non abang ke nelitum hedi Silonijan pen watermelon van jal hedi, amatsi non abang ke ningso pen jo chopo pu jal hedi, amatsi kelep lo, anpar mo an ke mir sitame o chelana lang pulo, tangte mo video le nanglangdun bom oi, tangte. Anpar watermelon club lo tang ho, sajor ke. Arni sopik an mati pini ke ho, di. Par pangsam dah nang bo. Di. Press along pangsam set nangjun nang, anpar non ke ne abang ke nephan nangvan pilo thola ho. Ne non lom hedi. Lasi jun jun mati di ho. Anpar ke ko-an ko lo ho? Ha? 120. 150. No, 125. Pia? Ipang sam hi chumi din te. Tam chumi chupo he. Di. Nalo. Anpar ke hedi, o gorom pik di pini tu ke arni sopik sitame ining arong lo, mane lapu netum nang arve jang pen mati di, pini abang ke ekdom pulo. O din tu ta arni so klang oti je. Apu ko rong rong tu. Anpar sining der lok lang ta, sining kang der lok lang ta. Anpar watermelon cholep lo jo, kechopo guys. Ini my first try dum bok lo. Do yo. Anpar hedi ajak tu me hedi dok di de di ti di. Tanai dok jok lo. Tame pangsam dampo la amang sam sera he. Sam sa si chumi mati di. Anpar ingsam lote hem si netum pen tame chora pet hedi. Lalote tum cholang. Jir lake. Paklo du. Cham lap la. Pini ke ne hem amir nangcheterek jo hadak hedi. Thula bayal hedi aman ke pini mai puche van lalo jo. Luna, hi Luna. Hi. Luna ta chingki mepik yo guys di. Lalo, ne mir chelang lepin mati di. Anpar ke. So mir ta khai olo jo. So ne amen chinine ne. Amesen din ta. Lalo hedi, la sitame papupo, guys. Lalo, pare lapu ta men cheterek-et lo jo. Pare hapu ta me do. La kekhai kekhai an hedi, pu an van-et lo, pu na van lap lo hedi. So mir ta me khai olo jo di. Hoi lo Luna. Luna cholo. Max nalo. Max, Max nalo. Ah, no, no. Dulang he. Chepang upi lo lagi. Pare lat. So mir khai olo di. Guys. Ning charong pilo so mir khai olo. Pare lat lat jo.